¿Quieres que aparezca? Creo que ahí está la llave. Perfecto. Carolina Luis. Luis Arnoldo Aranda Díaz. Luis Arturo Hernández. Luis Carlos Angulo Garcés. Luis Carlos el Coquero. Luis Carlos Moncada. Luis Carlos Quesada. Luis Carlos Sánchez Cervantes. Luis Carlos Altaona. Luis Conrado Villada Salomón. Luis Edith Salcedo Vergel. Luis Cañas Vélez. Luis Eduardo González Naranjo. Luis Eduardo Guerra. Luis Eduardo López. Luis Eduardo Payares Osorio. Luis Eduardo Tangarife. Luis Enrique Cuervo Rodríguez. Luis Enrique Leones Arrieta. Luis Enrique Montes el Águila. Luis Enrique Oviedo. Luis Feria Parra. Luis Farías Romero. Eric Hurtado Garzón. Erika Montoya Ospina. Erlinda Mogollón. Erminson N. Ernesto Nieto. Esneiri Guita. Esperanza Delgado Motoa. Estelio Ortiz. Estela Díaz Rodríguez. Esther Marleni Durango Congote. Esther Julia Sosa Salazar. Eulalio Montejo. Evangelina Montenegro. Evelio Dovigana. Evelio Muñoz. Evelio Muñoz. Eber Haider Navarrete. Eberto Ardila. Exener Hernández Barón. Fabián de Jesús Correa Parra. Fabián Dominico Cuñapa. Fabián Mesa. Umbría Fabián Osorio. Fabio Alberto Olivella Gómez. Fabio Beltrán.
Fabio Fernando Flores Rivera, Fabio Nelson Peña Valencia, Fabio Nelson Pérez Serna, Fabio Peña, Fabio Veraldo Prada, Fabio Rodríguez Mendoza, Benítez Reyes, José Maldonado Robles, Farid Araujo Ramos, Flavio Muñoz, Filiberto Hernández Mendoza, Felipe Toro Arias, Fernando Barrera, Fernando Cardona Higuita, Fernando Cuello Ayala, Fernando Lozano, Fernando Muñoz Cano, Ferney N, Ferney Pardo Patiño, Ferney Dique. Fidel Fray Quevedo Celis, Fidel Quevedo, Filadelfo Mercado Díaz, Flavio Gómez, Flor Alba Neiro Úsuga, Florentina Galíndez, Florentino Quiroga, Francisco Copé Yagui, Francisco Giraldo, Francisco Javier Arciniegas, Francisco Javier Díaz Aguilera, Francisco Javier Puentes, Francisco José Tobio Benítez, Francisco Melo, Francisco Ramírez Cuellar, Francisco Zavaria Blanco, Francia Elena Murillo, Fran Alberto Torres Castrillón, Franklin Llamas Torralbo, Freddy Arcos, Freddy Arias Arias, Freddy Robles López, Freddy Hernando Espinel. Freddy Moreno, Freddy N, Francisco Javier Agudelo Fernández, Fulvio Ávila Gil, Gabriel Antonio Cardona Rincón, Gabriel Buitrago Duque, Gabriel Mauricio Aguirre Murcia, Gabriel Padilla Polo, Gabriel Peña Moncada, Gandhi Huertas, Gardi Luis Urango Mendoza, Genes Valencia Fajardo, Gentil Cruz Patiño, Gentil Cuellar Artuondaga, Giovanni Orozco, Gerardo Andrés Hurtado Quintero, Geraminio Gómez Martínez, Germán Correa, Germán David Pérez Arias, Germán de Jesús Aguirre, Germán de Jesús Ladino Narváez, Asison Gersón Chávez, Gilberto Arias. Gilberto Canencio, Gilberto González, Gilberto Lame Huitrón, Gilberto Toro, Gildardo Medina Sánchez, Gildardo Santofinio, Gilma Vélez, Giovanni Molina, Giovanni Álvarez, Giovanni Ramos Hernández, Gladys Eugenia Bedoya, Gladys Meneses, Gladys Moreno, Gloria Amparo Suárez, Gloria del Carmen Martín Guevara, Gloria Estera Sabogal Caballero, Gloria Ulejo, Gonzalo Abril Ramírez, Gonzalo Benel Belso, Gonzalo Escalante Arias, Gregorio Borja Blanco, Gregorio Izquierdo Meléndez, Gregorio Quintero Payares.
Griselda Aguirre Rosada, Guadalupe Quijano, Guillermo Anaya, Antonio Cano Borja, Guillermo Enrique Pérez Erazo, Guillermo Ibáñez, Guillermo León Ángel Carrascal, Guillermo Mina, Guillermo Rodríguez Moreno, Guillermo Toledo, Guillermo Torres, Gustavo Adolfo Morales Arango, Gustavo Castaño Quintero, Gustavo de Jesús Beltrán García, Gustavo de Jesús Berrío Bermúdez, Gustavo de Jesús Berrío Bermúdez, Gustavo García, Gustavo Lindarte, Gustavo Medina, Gustavo Lindarte, Gustavo Santamaría, Gustavo Tamayo, Emilson Fajardo Escudero, Harold Andrés Mejía Suárez, Harold Babilonia Negrete. Enrique Clavijo, Harold Ordóñez, Harry Córdoba, Gerbe Ayala, Héctor Alberto Cartagena, Héctor Alirio Martínez, Héctor Carrillo Pacheco, Eliober Benítez Valencia, si quieres ábrele la cosita y verificas que sí está ahí. Héctor Enrique Atención Mogollón, Héctor Fabio Mejía Londoño, Héctor González Carvajal, Héctor Jaime Correa Muñoz, Héctor Jaime Muñoz Rendón, Héctor James Pineda Huitrago, Héctor Manuel Castañeda, Héctor Manuel de la Cruz Céspedes, Héctor Mendoza Pareja, Héctor Patiño, Héctor William Ocampo, Helio Flavio Orrego, Henry Antonio Castillo. Papá, ¿no está prendiendo el teléfono si está cargado? No, ya mira. Casto Zambano, Henry Pérez, tengo más pilas. Ah, ok. Ya miramos. Está prendido. ¿Y dónde están las pilas? En mi maleta está la maleta de la cámara, saca las dos pilas que hay ahí, al lado de una silla allá adentro. Tiene mi chaqueta adentro, que tiene un azul por el forro. Henry Sepúlveda Flores, Henry Tavares Morales, Heriberto Escarría Marmolejo, Germe Charri, Germe Martínez Pacheco, Herminio Díaz, Hernán Burgos Figueroa, Hernán Davilleros Valeta, Hernando Hernández, Hernando Herrera Estrada, Hernando Martínez, Enando Realpe, Idelbrando Ciágama, Ingenio Dominico, Hildebrando González Nava, Hipólito López, Lavao Gamacho, Holman Morris, Holmes Balmes Ojeda, Antonio Carmona Arias, Horacio Bailarín, Horacio Chávez. Horacio Gómez, Horacio Tarazona Pacheco, Hover Lozano Rubio, Huber Arteaga, Ernesto Zárrate, Fernando Granada Marín,
Hernán Peláez Guama, Hugo Tavares Morales, Betulia Humberto Erazo, Humberto Suárez, Idalí Gamba de Mendoza, Idalmi Minolta, Idelfonso Miranda Herrera, Idelfonso Valdiriz, Idis Margot Carrascal Ruiz, Irene Leonor Toro Tiros, Irene Mesa Blanco, Inarco Suárez Sotelo, Isaac Barcenas Barcos, Isaac Hernández Rivera, ¿Aquí? O sea, si se te corta la cara. sí. Isaías Polaina Vanegas, Isaura Serrano Huitrago, Isidro Marín Marín, Ismael Alfonso Herrera Puertas, Ismael Quintero Contreras, Ismael Ramírez, Israel Canacue, Carlos Israel Velázquez, Italia Negret, Iván Algarrín, Iván Darío Pineda, Jacobo Barón, Jaime Correa, Jaime Jesús Mosquera Rojas, Jaime Devia Orozco, Jaime Edson Pineda, Julio Eduardo Sánchez García, Jaime Galeano Espina, Jaime Humberto Gómez Gómez, Jaime León García, Jaime Manuel Espitia Fajardo, Jaime Montañez, Jaime Pedraza, Jaime Ramírez, Jaime Sánchez Pineda, Jaime Toros Riascos, Jaime Vallejo, Yair Dorado Perfán, Jairo Alberto Madero Muñoz, Jairo Alzate Hernández, Jairo Andrés Bolaños Vidal, Jairo Chamorro Bello, Jairo López, Jairo Luis Eduardo Montaño, Jairo Machado Moreno, Jairo Oviedo Ramírez, Jairo Rojas Jiménez, Jairo Sánchez, Jairo Soledad, Jairo Tavares Hoyo, Jairo Vega Sogamoso, James Ospina, Janet Sánchez, Janio Ángel Molano, Javier Alejandro Fernández Fabri, Javier Alonso García, Javier Francisco Montoya Monsalve, Javier Galvis Viviana, Javier Ité, Javier Jiménez, Javier Ramos, Javier Rodríguez Consuegra, Javito Osa, Jason Andrés Mejía Sosa, Jason Andrés Urrea Henao, Jensil Beltrán, Gerson González, Alirio Pérez Andrade, Jesús Adelfo Rivera Ñáñez, Jesús Anselmo Serna Flores, Jesús Antonio Barrios, Jesús Antonio Díaz Castaño, Jesús Antonio, Jesús Cañizales, Jesús Edison Mueces, Jesús Enrique, Jesús Estrada,
Jesús Humberto Guerrero Jiménez, Jesús Ignacio Jaramillo, Jesús Loaiza, Jesús Manuel Almeiro Hernández, Jesús María Arbaláez, Jesús María Ospina, Jesús María Zapata, Jesús Moreno, Jesús Orlando Pérez Chamorro, Jesús Pérez Monsalve, Jean Carlos Sosa, John Alexander Martínez, John Dominique, Faber Cerrato Vanegas, John Franklin Roballo León, John Freddy Ríos Pérez, John Freddy Ríos Agudelo, John Freddy Tavares Londoño, John Jairo Céspedes Martínez, John Jairo Iglesias Salazar, John Perdomo Barón. Jonathan Bravo, Jimmy Cuamo, Jimmy Alexander Urrea, Jimmy Fuentes Gómez, Jimmy Rafael Barros González, Joaquín Mallorca, Joaquín Gutiérrez, Joaquín Marchena, Joaquín Rodríguez David, José Hernán Alarcón, Jonathan Hernando Contreras, Johanna Fonseca, Marcela Sánchez Loaiza, John Alcázar Licona, John Alexander Cuamo, John Andrés Pérez Sánchez, John Edison Gil Grajales, John Freddy Olaya Cardona, John Freddy Espina García, John Jairo Carvajal, John Jairo Triana, John Jairo Usuga, John Javier Quintero Osorio. Ponle más ISO, súbeselo a 1600. Igual con que tengamos unas pocas buenas está bien, ¿no? No, sí, hay suficientes, pero también lo estoy haciendo. Ya. John William Agudelo, Jonathan Jiménez Cadena, Jonathan Rivera Palacio, Jorge Adrián Osorio Grisales, Jorge Alonso Peña Salazar, Jorge Andrés Ramírez Marulanda, Jorge Arnulfo Santamaría Montoya, Jorge Augusto Bernal Romero, Jorge Bernal Romero, Jorge Blanco, Jorge Eduardo Prieto Chamucero, Jorge Eliezer Artúa, Jorge García, Jorge Guzmán, Jorge Hueso, Jorge Iván González Grisales, Jorge Jiménez López, Jorge Martínez Palomino, Jorge Merchí, Jorge Naisir, Jorge Olmedo Castrillón Gaviria, Jorge Ortiz Tobar. Jorge Torres, José Agustín Cuesta, José Albeiro Aguirre, José Albeiro Carvajal Gómez, José Alberto Andica Salazar, José Alberto Flores Bolaños, José Alejandro Escobar Vargas, José Alfredo Díaz Ariza, José Alirio Velázquez, José Álvaro Molina Londoño, José Andrés Cosio Álvarez, José Andrés Posada, José Aneido Molina Ocampo, José Antonio Ángel Pinillos, José Antonio Botero Alzate, José Antonio Nuevita, José Antonio Osorio Arteaga, José Antonio Osorio Torres, José Anzola, José Armando Sánchez Peña, José Atenor Bonilla Valdés,
José Belén García, José Chaparro Torres, José Cifuentes Tobar, José del Carmen Quintero, José del Carmen Villalba, Sardinata José Díaz, José Dolores Berrocal López, José Dolores García Gómez, José Edilberto Torres Moreno, José Edilfer Abril, José Edison Buitrago Arce, José Elías Rivera, José Elmer Roa Barón, José Esneir Arboleda, José Estanilado Padilla Mesa, José Evaristo Acosta, José Eduardo García, José Francisco Dávila, Giovanni Socha Guerrero, José Gregorio Pérez Pérez, José Guillermo Larios Gómez, José Guzmán, José Gair Caicedo, José Heriberto Arbeláez Ocampo, José Hernán Río Salazar, Yo creo que ya tenemos varias. perfecto, ¿Está bien? perfecto. Adolfo Llanos, Asís Adolfo Montilla, Adriano Vázquez, Adrián Alfonso Valderrama Tuberquia, Agustín Pepe Arce, Aida Marley Parra González, Alba Divia Sac, Alba Mejía, Alba Milena Gómez, Albeiro Vinasco, Alberto Antonio Roque Peña, Alberto Bustos González, Alberto Casas, Alberto Dago Cardoso Villadiego, Alberto Gómez Marín, Alberto Pumarejo Arias, Alberto Reinel Causayá, Pablo Alberto Tinocolo Pera, Alberto Tobar Trujillo, Alcides Castillo, Alcides Granada Durango, Alcide Omar Rodríguez, Alejandrina Rincón, Alejandro de la Rosa, Alejandro Rosada Betancur, Alejandro Ortega Lagarés, Alejandro Oviedo, Alejandro Urigarri Epinayú, Alejandro Uribe Chacón, Alejandro Vega, Jefferson Moreno, Alexander Arcos, Alexander Bastidas, Alexander Higuita, Alexander Romero Zárate, Alexander Torres, Alexander Vera, Alexandra Torres, Raúl Sierra Jauregui, Alfonso Vaquero, Alfonso Monsalvo, Paternina Martínez, Alfonso Vergara González, Alfredo Pérez, Alfredo Chacón Sánchez, Alfredo Pozo Sierra, Alfredo Torres, Alfonso Angarita Torres, Alirio Bailarín, Carrillo Durán, Alirio Paguay, Alirio Pay Herbas, Alirio Rubio Palomino, Alirio Ulcé, Anaurio Antonio Higuita Ramírez, Alfonso Granales, Alonso Cuadrón,
Alonso Moreno, Alonso Tavares Restrepo, Álvaro Andrés Barrientos, Antonio Coronel Viveros, Álvaro Hernández, José Vega, Álvaro Montaño, Álvaro Márquez, Álvaro Marrugo, Álvaro Palencia, Álvaro Pernendo Tordesilla, Álvaro Pinto, Álvaro Saldón Ardila, Álvaro Sepúlveda, Álvaro Sierra, Alberio Mambuscae, Amalia Baname Arce, Amanda Úsuga, Ambrosía González, Amparo Ortega, Serna Guiazurum, Ana Josefa Arango Arroyave, Silvia Melo Rodríguez, Víctor Muñoz, Anímilia González, Ancísar de Jesús López, Ancísar García, Alberto Vázquez Moreno, Andrés Gabriel Ávila Mendoza, Estíbel Reyes Torres, Felipe Ordóñez, Andrés Felipe Villamesa, Andrés Vidal, Ángel Verdugo, Ángel Camacho, Ángel Gabriel Virgues García, Ángel Gustavo Arrieta Barrios, Ángel Salas, José Paz González, Rico Angie Daniela, Angie Paola Vélez, Angie Vanessa Sanguino, Aníbal de Jesús Guerra García, Angie Yumbile, Angasgar Pal, Antonio Pico Baldovino, Antonio Agudelo Vázquez, Antonio García, Cultúa González, Antonio Pomarés, Araújo Gañán, Antonio Tapasco, Rico Arbey Rivas, Arcadio Cruz, Domincha Castañeda, Arsenio Zapata, Argelio Cabezas, Argemiro Mora, Ariel Corso Díaz, Jeramá Bitucuy, Aristides Oime Ocha, Aristides Prada Barbosa, Arley Cadena Rueda, Armando Zúñiga Peñaranda, Arnold Musicú, Arnulfo Hernández, Asensio Cardona, Arturo Acosta, Arturo González, Arturo Guapachá, Aurelino Media Arcía, Aurelio Gallego Mancera, Baltasar de Jesús Arago, Bárbara Elizabeth Jacome Rosero, Baudillo Palacios, Bautista Jules Rivera, Belarmino Verdugo, Bene Alfonso, Benjamín Sánchez, Benjamín Suárez Hurtado, Benjamín Sánchez Quiseno, Berma Rentería, Bernabé Flores Leal, Bernardo Charris, Bernardo Medina, Mariana Casanova, Besaida Benítez Castillo, Betty Fernández, Viviana Marín, Brisa Ortagari, Blanca Cecilia Barrero Díaz, Blanca Senada Barrientos, Blanca Torres, Blanca Vega, Miriam Nene, Brillan Ramírez, Bernulfo Reyes, Camila Alexandra Sierra, Camilo Camachín, Elías Quintero,
Campo Elías Pay Marín, Cándida Areiza, Catalicio Castaño, Carlos Alberto Duque Perea, Carlos Arnulfo Peñalosa Erazo, Alberto Prado, Alberto Restrepo, Carlos Alberto Torres Gómez, Carlos Ariño Muñoz, Carlos Andrés Bravo, Carlos Andrés Ramírez, Carlos Ariel Rivera, Carlos Arturo Castaño Serna, Carlos Arturo Colmenares, Carlos Arturo Montes Bonilla, Carlos Beltrán Peña, Perrolca Trujillo, Carlos Andrés Eulogio Soler Mesa, Carlos Fernández, Carlos Guevara, Carlos Hernández, Hernández González, Julio Gutiérrez López. Carlos Julio Pineda, Carlos Lozano, Carlos Mario Agudelo, Carlos Mario García, Carlos Mario Gómez, Carlos Mario Campo, Carlos Méndez, Guzmán Carlos N., Carlos Varela Pérez, Antonio Payares Sánchez, Carmen Rosas Cabezas, Rosa Queragama Chiqué, Carmen Teresa Palma Rosa Brugués, Carolina Ariza Contreras, Carolina Castrillón, Catalino Albert Cartilino, Cecilia Arguello, Cecilia Borges Santiago, Cecilia Naranjo, Celier Esteves Abril, Celina Villegas, César Arango, César Augusto Amaya. César Plazas, Cipriano Mendoza Jiménez, Sirio Becerra, Claudia Ponte, Claudia Elena Torres, Claudia Girón Ortiz, Claudia Montaña Hernández, Claudia Paola, Cleménes Mosquera Murillo, Colectivo Sindical Cintranal, Comunidad Campesina Ojayá, Cosmes Pavón, Andrei Paz Gemuel, Agrego Aponte, Cristian Arévalo, Camilo González Vanegas, Camilo Rivera, Cristian David Rojas Montoya, Cristian Eduardo Mogollón, Giovanni Torres Cadena, Cristina Tequila. Cruz Aldeime Obrán, Damier Duarte, Darío Manuel Martínez, Damián Cordero Alemán, Daniel Alfonso Gaviria Pineda, Daniel Alfonso Suárez Santiago, Daniel Alvarado, Daniel Cárdenes Velilla, Daniel Chiquilla Rangel, Daniel de Eduardo Alzate, Daniel Esteban Garzón Rodríguez, Daniel Maestre Villazón, Daniel Mosquera, Daniel Paz González, Daniel Ruiz Bedoya, Daniel Sastoque, Daniel Torres Arciniegas, Daniela Castro, Ederson Berger Álvarez, Dani Díaz, Santiago Bayona, Alberto Arboleda, Darío García. Darío Jiménez Amares, Remedios Darío Acevedo, Darío Edgardo Tabasco, Davanis Arroyo, David Flores Andrade, David Marroquín Ortega,
David Matos Castañeda, David Ramírez, Samuel Torres Rosales, David Torres, Davis García Torres, David Ramírez Rojas, Delmiro Miguel Díaz Suárez, Alirio Rodríguez Giraldo, Deniris Esther Polo, Mauricio Bermúdez Valencia, Loreña Oñate Regifo, Diana Gallego, Diana Marivillada Vélez, Diana Tacho, Diana Maravilla Vélez, Diana Tacue, líder Díaz Santa María, líder Hincapié Cifuentes. Didier Iván Díaz León, Didier Moreno, Didier Orley Muñoz, Andrés Tarazona Pavón, Diego Fernando David Muñoz, Diego Fernando Hernández, Diego Fernando Restrepo Cerreño, Diego Cualdrón, Diego Julio Herrera Barros, Diego Julio Torres Reina, Diego Mejía Moncayo, Diego Muñoz Barragán, Diego Pepe Arce, Diógenes Alfaro, Abrego Diomar Gelia Bedoya Guerrero, Arriego Diosmelino Pérez Durán, Disney González, Dolores Tequila, Dona Larisa Rueda, Dora Ligia Ponte, Dorance Villaga, Doris García, Doris León Montoya. Doris Neile Guam, Douglas Alfonso Mejía Pinto, Douglas Antonio Pérez Zabaja, Durbey Obando Garzal, Durbey Barajas Carrillo, Durbey Daniel Villazón, Durbey Villazón, Heraldo Araujo, Antonio Moncada Vélez, Darío Vázquez Giraldo, Edgar Emilio Fajardo Mariulanda, Edgar García, Edgar Lozano Castro Castrillón, Edgar Orlando Nascuaz, Edgar Vitalino Falla, Hilberto Guarán, Hilberto Gómez Hernández, Hilberto Martínez, Hilberto Parra, Edison Goyes, Torbelino Valencia Benavides, Edison Vargas Marín, Franceli Díaz Barrientos. Eduardo Palacio Navarro, Eduardo Aponte, Eduardo Antonio Montoya García, Eduardo Sogamoso, Eduardo Gustavo Portilla Yepes, Eduard Martínez Martínez, Edwin Arbedia Álvarez Cano, Edwin Cubillos Romero, Edwin Gregorio Guerra Villegas, Edwin Minestrosa Pacheco, Jonathan Avis Castañeda, Efraín Esteve Jiménez, Efraín Cuapendo, Jolis Guzmán, Efraín Ávila, Einer Andrés Sánchez Gómez, Efraín Viviano Obando, Elder Tolosa Zurbarán, Elena Ortiz Pascal, Isabel Martínez, Eliu Sánchez González, Elkin Giovanni Riaño Parra, Elkin Padilla,
Elkin Padilla Ahumada, Elkin Yesido Oviedo, Elmer Martínez, Pinto Eluat Luna Torres, Yani Galeano Vargas, Elsie Torres Roja, Elvira Pequi, Elmerindo Valero Bedoya, Emerson Alejandro Montilla Quintero, Emerson Machete, Emitze Torres, Emiliano Arias Manoa Gama, Emiliano García, Emiliano de Jesús Londoño, Emilio Arias Bueno, Emilvanis Castro, Enid Martínez Balaguera, Enrique Alirio Duarte Sánchez, Enrique Arce, Enrique Barrios de Ávila, Enrique Buena Arias, Enrique Guerra, Daniel Enrique Petro, Enrique Tequia Cintua, Erika Eliana Camachín Tenorio, Eli Rueda Peña, Energilda Cuellar, Hermeni Savaria Sarabia, Ernesto Guevara Cruz, Ernei Tequia Sinua, Ervin Márquez, Esuao Montero, Esteban Oñate Renquipo, Esteban Triviño Rubio, Estefanía Riascos, Estefanía Albarracín Gallego, Rico Ester Julia Lozada, Livia Ester Peña, Euclides Galvis Moreno, Euclides García Claro, Euclides Sandoval, Ulises Jiménez Monsalve, Ulises Porra Rojas, Eurípides Yance, Eusebio Gil Pushaima, Esbaldo Calderón Villamarín, Ever Cuero, Ever Ibáñez, Ezequiel Fonseca, Edilberto Daza Bejarano, Edwin Martínez, Emilio Labrador Díaz, Fabián Palacio, Fabián Telles Blanco, Fabián Treyes Moreno, Fabio Cortés, Fabio Ramírez, Fabiola Guasirume Arce, Fabián Vázquez, Faustino Baniama, Faustino Riascos López, Faber Alvarado, Fernando López Sierra, Fernando Luis Paz, Fernando Narváez Ricardo, Fernando Ramírez, Fernando Velázquez. Fidedigno González, Fidelino Machetá Ramírez, Flavio Zambrano Lara, Francisco Antonio Gómez, Francisco Ernesto García, Javier Martínez, Francisco José Franco Zapata, Francisco Javier Cárdenas, Francisco Rivaldeima, Francisco Rojas, Francisco Solarte, Francisco Torreglosa Quintana, Francisco Torres, Franklin Castañeda, Franklin Eliezer Montilla, Freddy Adolfo Quintero Salazar, Freddy Barros, Gustavo Espitia González, Freddy Hidalgo, Freddy Reyes, Freddy Casas Rojas, Germán Antonio Cacamo Rivera, Germán Echeverría Mejía, Germán Eduardo Hernández, Gerneya Aguirre Castellanos, Gerson Ladino Suárez,
Egidio Henado, Gilberto Gavarga Mesa, Gilberto Guzmán Díaz, Gilberto Martínez, Gilberto Meneses, Gilberto Villarreal, Gilbardo Bueno, Gilbardo Orejuela González, Gilbardo Sabas, Gildo Taborda, Gilma Turizo, Giraldo Guzmán, Gloria Amparo Camilo, Gloria Gómez, Gloria Inés Díaz Casanova, Gloria Inés Tequia Naturo, Gloria Liliana Querama. Gloria Mazo, Gloria Patricia Loaiza Sánchez, Gonzalo Alfonso Cruz, Gonzalo Bateza, Gonzalo García Huitrago, Gonzalo Restrepo, Graciela Ordóñez, Gregorio Izquierdo Meléndez, Gregorio Montejo Clavijo, Gregorio Solano Uriana, Griselindo Lozano Mosquera, Griselindo Yafe Woto, Gudrun Kerne, Gildo Niebles, Guillermo Alberto González, Guillermo Argumedo Pastrana, Guillermo Calderón, Guillermo Eduardo, Guillermo Hernández Caballero, Guillermo Lagos, Guillermo León Benítez, Guillermo Reyes Aponte, Guillermo Tequia. Adolfo Sánchez, Gustavo Alberto Trujillo Palacio, Gustavo López Montiel, Gustavo López Pastrana, Gustavo Molina, Gustavo Mora Sanabria, Gustavo Navarro, Teorama Guzmán Ojeda, Heider Ramírez, Jarlín Yesí Bravo Gamboa, Harold Montúfar, Harold Villazón, Harold Montúfar L, Harold Riascos Murillo, Harrison Bermúdez, Héctor Giraldo, Héctor Hugo Gómez, Héctor Julián Orjuela, Héctor Morar, Héctor Peñuela Helves, Héctor Torrado, Elena Gómez. Helmer Sabogal, Henry Castillo Parodi, Henry García, Henry Gordón, Henry Higuita, Henry Hoyos, Henry Meneses Rivera, Henry Molina, Henry Ramírez, Heriberto Correa, Hermes Antonio Osorio, Hermes Martínez, Hermes Sierra, Hernógenes Arturo Rodríguez Cortés, Pablo Hernando Arango, Nechi Hernando Arroyo, Hernando Carretero Reina, Hernando Romero, Hernando Ordóñez Valencia, Hernando Romero Romero, Henry Guerrero Barbosa, Herney Silva Yela, Hernán Darío Giraldo Suárez. Hernán de Jesús Vasco, Hernán Vega González, Herder de la Rosa Larríos, Higinio Villabuena Cantillo, Hilda Méndez, Colman Ender Ramírez, Horacio Duque Giraldo, Rico Huber García, Hugo Alberto Max Díaz, Hugo Ruiz Rojas, Hugo Vidales, Gildar Montoya,
Humberto Alfonso Márquez, Humberto Antonio Guzmán Hernández, Humberto Carlos Malo, Humberto Lara, Humberto Negrete, Humberto Tequia Sinua, Humberto Álvarez Ramírez, Héctor Jairo Paz, Héctor Jairo Yate, Ignacio José Domingo Jarupi, Ignacio Vega Toledo. Imer Villazón Arias, Imer Villazón Arias Arias, Hinaldo Beltrán Arrieta, Indrey Ramírez, Inocencio Oviedo Arcía, Inocencio Velandia Osorio, Irene Benítez. Isaac Pinto Pulido, Isaí